Bonzour, byenveni dan nou dezyenm erdtan. E vwala, kot apartir 7 er, nou toultan konmans avek nou topik konversasyon. E parey mon ti'n promet ou, ozordi nou pou koz lo en linisyativ ki'n ganny met an plas par SFA. E ozordi nou pou koz lo Co-Management Plan for the Mahé Plateau Trap and Line Fishery. En ta parol sa, en, selman nou pou kase ozordi pour sansibiliz ou dan lakour zisteman pour ou kapab konpran vreman kwa ki nou pe koz lo la. E mon krwar pli ideal dimoun pour vini ozordi pour donn nou sa lenformasyon, nou dir, sa reprezantan kot SFA ki ti sipoze vini ozordi bomaten, dezole avek bann problenm COVID, i pa'n kapab vini, me in war son ranplasman pour ozordi bomaten. E medam e mesye, ozordi pa pou bat gitar, en, ozordi pou vin koz lo lapes, medam e mesye, mon annan gran plezir. Frank, bonzour, konman sa va? Frank, ozordi bomaten, mon les ou entrodwir ou lekor. Frank, sorti kot SFA? Pa neseserman? Non, pa neseserman. OK, alor. Zeneralman, sa travay i en World Bank funded project through SWIOFish, South West Indian Ocean Fisheries, avek SFA. So, vwala ki apel sa co-management plan, co-management. So, ou pe reprezant lekel vreman? Si ou le, SFA ki zer sa proze. SFA ki zer tou lapes ki annan Sesel. OK. So, anything ki annan, nenport kwa ki annan pour fer avek lapes, i pou bezwen pas par SFA. La ki SFA i antre. OK. Prezan, mwan, mon louvraz se pour lyez ant bann peser avek sa proze ki nou pe fer. E zisteman sa proze, parey nou'n dir, Co-Management Plan for the Mahé Plateau Trap and Line Fishery. Annou, nou'n eksplik en pti pe sa Co-Management Plan. Annou get en pti kou Mahé Plateau. Nou tann en ta dimoun koz lo la, pour bann ki petet pa ganny konpran dan lakour, ki vreman sa dan Mahé Plateau? Wi, Mahé Plateau, i sa bout kot bann laktivite lapes, main aktivite lapes i ganny pratike. Ler nou pe koz lapes, nou pe koz semi-endistriyel ouswa endistriyel? Non, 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 nou pe dir artizanal mostly. Artizanal la, en? Savedir bann peser, parey nou dir dan nou distrik, ki sorti en pti kou an deor, e pa tro lwen. Non, non, nou menm ale ziska bann bato konzele ki ale pour 7, 8, 10 zour. All right. So, sa vreman parey nou dir, Co-Management Plan for the Mahé Plateau Trap and Line Fishery. Annou koz en pti pe lo rezon det sa proze. Sa proze i, anefe, pour ede annan en lapes pli soutenab ki pe ganny pratike aktyelman. OK. Si ou le, i annan en moman ki lapes in zis, mon bezwen dir an Angle, left, right and center. Konmsi granmoun an fou pa mal, konmsi. Vwala. Nou konnen pour dir nenport ki dimoun ti ganny drwa pran en bato. Nenport ki dimoun Sesel ganny drwa pran en bato al lapes, fer aktivite lapes. E bokou fwa la, i ganny plis ki pwason ki i bezwen, i vini, i vin vann. E pour li, i dir i pe tir son benzin, i pe tir son depans ki'n ale. OK. Sa plan pe ede a en pwen pour sa bann peser ki'n vreman anrezistre konman en peser Sesel, wi, pour zot ganny zot reveni. E osi, zot soutenabilite i antre kot i annan serten restriksyon ki'n ganny mete. Par egzanp, de restriksyon prensipal se, enn, ou pa ganny drwa anmenn ater pour vann bourzwa, wi, ki pli pti ki 32 santimet. OK. Ou pa ganny drwa anmenn ater pour vann zob ki pli pti ki 32 santimet. I annan bann lezot regilasyon osi ki'n antre, par egzanp, parey mon'n dir boner, nenport ki dimoun ti pran en bato ti al lapes. Wi. Nenport dimoun ki al lapes rekreasyonnel, sa bann dimoun ki dan group sport fishing, bann bato semi-endistriyel, wi, zot pa pe ganny drwa anmenn okenn pwason dan sa zanr, parey nou dir demersal, bann pwason lekay, lot, lot, pour vin vann ater. OK. Kot peser i benefisye, se, par egzanp, si en dimoun ti pou anmenn 10, 15 bourzwa ki'n al lapes dan son letan rekreasyonnel pour li vin vann, e i pa pe ganny drwa. E nou, nou pe mazin a long term. A long term, sa peser ki anrezistre, ki pe ganny son lavi lo la, i pou benefisye. Menm ki la, pour le moman, i pou dir, sa pe afekte mwan, mon pa ganny drwa anmenn en pti bourzwa ater, sa pe afekte mon lapes. E sa in ganny montre personnelman avek mwan dan bann meetings ki mon'n al fer dan distrik. Bann peser, laplipar zot pa kontan. Me souvan nou bezwen eksplik zot akoz ki sa in ganny pran, in ganny, vwala. En mo ki ou'n fer sorti, ki mon krwar i enportan, nou tann pe ganny servi bokou anefe dan bokou bann diferan minister, pa zis dan sekter lapes, soutenabilite. Mon krwar i en mo ki vreman enportan. Sustainability, pour bann ki petet pe mazin an Angle, i enportan. Annou koz en pti pe lo measuring, en. Nou konnen parey nou pe koz lo soutenabilite, nou bezwen konn mezir osi sa prosedir, parey nou dir. Ki, parey ou dir, i annan bourzwa ki ou pa devret lapes li pli ba ki 32 santimet, ou sinon vyey gri, si mon pa tronpe. Non, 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 nou dir zob gri. Zob gri, pa pli ba ki 32 santimet. Annou koz en pti pe lo, petet dimoun dan lakour a demande, be, OK, be Frank, be akoz 32, pa 40, pa 50, kwa ki'n fer zot petet, ler zot pe fer zot bann demars, zot bann, pour fer sa proze, kwa ki'n donn zot sa bann lendikasyon pour zot swazir ki groser, ki grander, ki kalite? Sa in ganny determinen. Parey nou dir, i en co-management plan, i en plan ki'n ganny diskite ant diferan akter, si ou le. Wi. E zot in tonm lo sa pwen, lo sa 32 santimet. Akoz i apepre sa nivo ki serten dimoun pou dir ou sa pwason in konmans reprodwir, ki vreman pa leka. OK. Normalman, si nou pou al dan reprodiksyon, en bourzwa, i pe konmans dan 44 a 50 santimet. Savedir still i en pti pe par anba. Wi. Wi. E mwan, mon'n fer konpran bann peser pour dir, pour le moman, nou ankor sanse. I annan ki pou fer largiman, ki pou dir, oubyen mwan, ler mon ouver sa pwason, i annan en dizef ladan. E sa i normal. I pou arive en pwen menm, nou pou war en nenport ki ki vivan, i annan en pwen menm, i pa ankor ariv lo sa staz matirite, nou war li in devlope. Me selman, an zeneral, nou tou nou konnen pour dir i annan en moman ki reprodiksyon i konmanse, ki fezab. So, wi, i 32 santimet. I en konpromi, nou kapab dir. I plizoumwen, vwala, en laranzman ki'n gannyen ant sa bann stakeholders dan sa bann meeting kot sa ti ganny determinen. E zisteman, ou koz lo meeting, medam e mesye, pour ou ki pe swiv nou dan lakour, si ou anvi partisip dan nou konversasyon, nimero pour WhatsApp ou sinon pour text, parey labitid, 2 88 89 89, 2 88 89 89, ou kapab donn nou en pti SMS, ou sinon, ou kapab menm WhatsApp nou ou kestyon pour ozordi bomaten pour partisip dan nou konversasyon avek Frank Volcere. Pour ozordi, nou pe koz lo co-management plan pour for the Mahé Plateau Trap and Line Fishery. Now, Frank, annou koz en pti pe lo konsiltasyon, en, mon krwar nou konnen dan lepase, annou et realistik, bann peser in toultan kritike, i dir, a, be, annan de ler, i annan bann lorganizasyon, tel konman SFA, zot pran bann desizyon, nou pa ganny enkli dan sa bann desizyon ki ganny fer. La, pour le moman, ou dir, i annan bokou konsiltasyon ki'n ganny fer. Now, ki bann kalite konsiltasyon ki zot in fer pour kapab zer sa proze ozordi, pour dir, bon, OK, nou pe lans li, e vwala nou proze ki nou pe fer? Anefe, sa proze, son faz inisyal ti konmans depi 2014, 2015. OK. I, bon, pe letan pase. Me selman, in ariv en pwen kot i ti'n tenir en kou. In ganny realize pli tar ki pou bezwen bouze, nou pou bezwen fer keksoz, konmans en landrwa. E la kot bann stakeholders, mon kapab dir, wi, in zwenn ansanm avek SFA. I annan diferan konponan ladan. I annan bann dimoun ki aste pwason revann, i annan peser zot menm, menm zot pa tro partisipe. Sa nou ganny bonpe, bonpe problenm avek zot. Apre nou annan, parey mon'n dir boner, bann dimoun ki lapes rekreasyonnel, bann dimoun ki fer lapes sport, bann lezot dimoun ki vreman enplike dan lapes. E la in sorti sa bout ki, kot mon'n dir boner. Zis peser ki anrezistre avek SFA ki ganny drwa revann, ki ganny drwa vann pwason. OK. Nenport ki dimoun ki pou al lapes, mon pa konnen pour ki rezon, ou pou annan drwa ale, me ou pa pou ganny drwa vin vann pwason. En peser kazye, wi, me peser kazye ki anrezistre avek SFA, i pou ganny drwa annan li 25 kazye an total pour li travay avek. Me en peser rekreasyonnel pou ganny drwa annan zis de kazye. OK. OK? En peser rekreasyonnel, i pou ganny drwa lapes zis senk bourzwa, avek senk zob par dimoun par zour, e i pou ganny drwa anmenn ater 20 pwason par dimoun par zour. E ankor, i pa pe ganny drwa vann. E sa i aplik pour peser sport. Par kont, bann peser semi-endistriyel, zot pa pe ganny drwa anmenn plis ki 20 pwason ater, akoz normalman, dan zot kategori lapes, i pa pe enkli sa bann pwason ki nou pe koz lo la. Par kont, nou konnen zot imen, petet zot pou lapes enn de sa pwason pour zot manze, me zot pa ganny drwa vin avek ater, parey mon'n dir, pour vann. Wi. I pa ganny drwa depas 20. OK. Nou koz en pti pe lo, bon, lir en pti pe sa proze, e i dir bann mezir ki ganny enplimante dan premye faz sa plan. Nou koz bokou lo peser, nou koz bokou lo responsabilite bann peser. Me nou koz en pti pe lo konsonmater prezan. Non, si nou annan en rol pour zwe ladan. Konman mon aste pwason, so mwan osi mon annan en pti rol ladan pour mon zwe, non, Frank? Wi, definitivman. Me sa, mwan, mon pwennvi in toultan, se konsonmater ki kapab met presyon lo peser. OK. Akoz si ou anmenn en pwason ater ki konsonmater pa pe aste, i pou dekouraz ou pour ou vin avek ater. Alors, la kot sa pwen i vini ki dir konsonmater osi pa pe ganny drwa aste sa bann pwason, sa bann pwason sa grander ki'n ganny restrikte. Wi. I ariv lo bout, the bottom line, ki pou annan en fine, pou annan en kou legal ki ou pou bezwen peye si ou pe ganny atrape pe fer sa bann, me selman pour konmanse, depi le 1er Zanvye ki sa plan in konmanse, nou kapab dir i dousman. Si nou pou ariv bazar, nou pou war dimoun pe vann pwason, nou pa pe, pou napa pour le moman. OK. Pou napa okenn, selman nou pou koz avek li, nou pou donn li en warning, pou dir, be sa i deza an plas. E nou ti a swete ou pa kontinyen, ziska, e sa i pou ale dousman, dousman, ziska dan Zilyet, Zen, Zilyet koumsa. E apre Zen, Zilyet? E mon pou mazinen, a sa pwen, wi, konsonmater, peser, rekreasyonnel, e tou dimoun pou'n kapab konpran ki sa plan i anvi dir. E de la nou pou konmans aplik sa bann lalwa, pou konmans aplike lo son totalite. Bon, wi, en keksoz ki montre byen ki mannyer pour mezire, parey nou dir, fork length, si mon pe servi menm byen sa terminolozi, fork length, se depi son konmansman, kot labous sa pwason, ziska son bout lake? Non, non, non. I annan pwason ki nou trouve, i annan sa, sa kre dan son lake la. I pou dan sa bout. Dan sa pti bout anndan. Me parey en V. Wi. Me selman i annan lezot pwason ki zot lake pa vin parey. Me zob ek bourzwa, li, i definitivman endik nou ki bor nou pou. Savedir konmans avek, ziska son labous, avek sa pti V dan milye sa lake, pa sa de pti bout ki'n depase, me sa dan milye la. OK, so vwala, e sa i bezwen mezir pa pli ba ki 32, 32 santimet. 32 santimet. Now, en lot kestyon petet ki pe antre, i annan dimoun i dir, be, OK, nou dir rekreasyonnel, la dimoun i kapab lapes pour son konsonmasyon, me at the end of the day, petet i annan peser ki dir, be listen, ou pe dir sa msye i kapab antre par personn, senk bourzwa, i still en kantite. Wi, nou'n realiz sa ler nou'n al dan bann distrik, nou'n koz avek bann peser, zot pe dir ou, i annan bato rekreasyonnel ki kapab anmenn 10 dimoun lapes. I annan bato rekreasyonnel ki kapab pran plis ki 10 dimoun osi. Wi, e ler nou pe fer total 5 par 10, nou konnen konbyen i arive. Wi. 50 bourzwa, 50 zob, ki vreman, i pa fasil, me selman i annan posibilite. E la kot nou pran zot, nou pran pwennvi peser, nou reanmenn kot lotorite pour dir, be sa in ganny diskite dan tel meeting par tel, mon pa konnen, distrik. Wi. E la osi, ki pou ganny determinen pour 2023, si nou pou kontinyen avek menm plan, oubyen si nou pou revize, oubyen si nou pou tire, si nou pou azoute. So, la kot sa mon louvraz liaison officer i zwe son rol. Now, annou koz en pti pe lo, mon konnen ou'n koz bokou lo konsiltasyon, ou'n menm dir kot i annan difikilte pour ganny sa kooperasyon avek bann peser pour koze. Akoz nou tou nou konnen, at the end of the day, peser son lavi i lo lanmer, i bezwen lapes. Now, ler ou dir mwan difisil, ki kantite difisil i ete pour annan sa liaison? Apre tou, at the end of the day, parey ou'n dir, pou bezwen en konmansman kot nou pou koz lo soustenabilite, e peser pou bezwen konpran sa i pou vin en lalwa. Me si par kont, si prezan ou pe dir mwan, peser pa tro enterese pour koze, ki mannyer sa bann kooperasyon pe ale? Non, in ganny prouve par bann meeting ki mwan personnelman mon'n al fer dan bann distrik ki nou pe dir sa landrwa i en landrwa potansyel ki i annan bokou peser. Ler ou ariv pour meeting, ou annan kat dimoun. E Eski peser pa konnen sa bann meeting pe ganny fer, ouswa senpleman zis pa enterese? Non, non, nou toultan servi en dimoun fokal. Ki nou apel sa dimoun ki chairman sa, ki nou apel en lasosyasyon. Me selman ki bokou fwa, menm zot apel zot lekor en lasosyasyon, me selman zot pa solid. I sa dimoun ki normalman pe pas mesaz. E mwan, mon vin lo site, mon met bann pano, omwen en semenn davans pour sansibiliz sa bann dimoun ki vreman i annan en meeting ki pe ganny arive tel zour, tel ler, e lokasyon. Wi, dimoun pa vini. Lo radyo, lo televizyon, eski zot pe pase bann lanons pour fer? Pour le moman, nou pa pe pase akoz, Petet dimoun a dir, be sa pwen pli fokal, petet akoz zot pa envestir dan met bann lanons lo radyo, televizyon pour... Posibleman, nou pou annan bann lezot meeting ki nou pou al fer, pour nou al get en pe ki mannyer bann dimoun pe santi apre ki sa lalwa in konmans aplike. E nou zis swete ki nou kapab fer bann avertisman radyo avek televizyon. Me eski sa i pa form par dan zot bann costing pour zot bann proze ki zot fer? Frank? Sa en bout mon pa pou reponn ou akoz sa dimoun ki fer kominikasyon, i en lot dimoun apard ki, li ki fer bann kominikasyon ki mwan mon'n zwenn ler mon'n vin travay. Vwala, nou'n diskite lo la osi pour dir i enportan akoz enn bann mwayen medya ki dimoun i ekout plis petet i radyo, apre televizyon SBC ki pas. Sa i a vin, mon pe prezimen i ava vini dan bann prosen meeting. Me selman les mon fer konpran ki avan mon vin travay avek sa travay ki la, mon ti travay avek en NGO. E nou ti pe fer plizoumwen menm sansibilizasyon. Menm i pa ti lo bourzwa avek zob, i ti bann lezot pwason. Wi, nou'n call meeting kantite fwa ver bann peser ki devret vin ekoute, vin donn zot pwennvi, e i ti parey. E ki arive ler petet nou vwar parey ou pe dir, difikilte pour ganny kooperasyon bann peser pour vin atenn bann meeting, pour share zot bann lide, petet ou dir mwan i annan zis bann chairman ki sipoze bann chairman bann lasosyasyon. Eski sa bann chairman, ler zot vini, kanmenm zot vin, malgre zot vin tre pe parey nou dir, eski zot annan bann konplent, bann lopinyon ki zot donnen, bann konsern ki zot donnen dan sa bann meeting, ki petet bann diferan lopinyon, konsern ki sa bann chairperson i share avek zot? Menm sa chairman i pou dir ou son bann dimoun ki dan son kominote. Ou tann, be zot pa serye, mon'n al get bor lanmer, mon'n al rod zot, zot ti sipoze pe vini, ti pou annan en group 10, mon pa pe vwar zot. Me selman apre ki arive alafen di zour, ler en desizyon i ganny pran, nou toultan tann konplent. Me selman nou ti demann ou pour vin partisipe, pour vin donn ou pwennvi konman sa dimoun ki dan sa domenn. Ou pa vini, me selman apre ou dir, be, ki mannyer sa lalwa in pase, kote ti dir sa, kote ti diskite sa? Ou pa'n vin ekout meeting, ou pa'n vin ekout bann keksoz ki annan pour met devan. En lot dimoun ki pran desizyon dan ou plas. E zis pour zot, i malere. Wi. E zis pour note, lo kote legal, parey Frank in dir, i annan bann fines ki pou ganny enplimante, petet zis pour tous en pti pe pers, pour fer dimoun konpran byen ki nou pe koz lo la, e mete en dimoun ki ganny trouve in komet sa lofans, e i ganny, upon conviction, the person is liable to a fine up to 20,000. Because 20 000 roupi, 20 000 roupi, larzan de nos jours la, Frank. Wi, i bokou. I bokou. Me selman, i pa vedir ki ler ou'n fer en lofans, nou pe sarz ou 20 000 roupi. I depan gravite sa lofans. OK. E donk, eski nou pe koz lo, si en dimoun fer kwa, ozordi nou koz avek Sylvie, Sylvie in al lapes, i fer premye fot, demen Sylvie vin ankor, i fer menm sa. Toultan Sylvie menm, Frank? Vwala. La kot nou, Sylvie, nou bezwen grif li en pti gin la. Vwala. La kot nou, kot legal i antre, e la i pou ganny determinen ki lofans, ki gravite ou lofans e konbyen ou pou ganny kondannen. Wi. Me nou tou nou konnen pour dir, met tou lalwa, i still annan dimoun ki pou sey tante li. I annan dimoun i dir dan lepase bann lalwa in la, i annan lalwa, defwa pou bann teks ki antre, i annan lalwa ki la deza, me bann lorganizasyon ki sipoze pe tir zot grif en pti gin, parey nou dir, pour korize, malgre ki i annan ki komet lofans apre lofans, me nou pa vwar sa bann lalwa pe vreman ganny servi pour montre ki, listen, ou pa ekout lalwa, i annan en lalwa ki an plas ki pou montre ou ki ou pa devret pe fer sa bann aksyon koumsa, bann fines sirtou. Ki dernyen fwa ki nou'n vwar ki... Wi, ler nou koz lalwa, lalwa i la li, me selman ler lalwa i ganny aplike, bokou fwa nou tann dimoun i kriye, i dir i tro bokou, selman lalwa i reste la. Zis mazinen, ler ou kas lalwa, i annan en zour, i annan en zour ki ou pou ganny atrape. E petet par leksperyans, ler nou pou war en lot dimoun in ganny en fine, in ganny kondannen. Wi. Mon krwar dimoun a ganny en pe plis sansibilizasyon. E sa i vedir annan bann mekanizm an plas ki pou fer sir ki si annan dimoun ki pe kas lalwa la, pa pe ekout sa bann enplimantasyon ki pe ganny mete la, i annan mandev, zot annan resours pour enplimant sa bann lalwa pour fer sir ki le konsekans i ganny arive avek bann ki pa onor sa bann lalwa ki pe mete an plas. Wi, nou annan, me selman nou pa ekspekte nou pou annan en dimoun pour sak bato ki pou vin, sak fwa en bato i vin, nou pou annan en dimoun. Me selman mazinen pour dir nenport ki ler, wi, nenport ki ler, i kapab ou tour. I annan bann, i vin parey bann spot check sa nou kapab dir, en? Wi, akoz nou tou nou konnen menm, i annan gard, i annan gard. Non, nou pa war gard tou lazournen depi Saint Louis ziska Beau Vallon, lo tou bout semen. Me selman i annan en pwen ler nou arive, nou war en, nou dir en spot check nou apele. Prezan ler nou sot anler, zot dir gard devan, gard devan, nou le ris seat belt, nou le, i pou vin parey, e ler sa bann dimoun ki enplimant lalwa dan SFA, i pou vin kot ou, i pou apros ou bato, i pou idantifye son lekor, e vwala. Si avek ou, ou annan keksoz ki pa devret, la ki pou arive. E SFA i annan sa mandev ase pour zot kapab, akoz nou pe koz lo daily duties, eski zot annan zot mandev ki fer zot daily duties, now nou pe azout ankor proze la, eski sa mandev ki zot annan la existing i annan ase, ou sinon eski zot pe mazin petet, dan letan vakans, servi bann marmay ki dan bann diferan lekol, relye avek lapes, lendistri pour servi sa bann marmay pour ede dan sa proze? Vreman, pour le moman, nou pa kapab dir nou annan ase. Mon krwar partou. Nou pa pou dir nou annan ase mendev pour sirtou ki pe enplik enplimantasyon lalwa. Wi. Me selman SFA pou touzour travay an partenarya avek bann lezot lotorite. Ki Coast Guard, nou pou annan, nou pou konmans koz avek bann, mon apele lezot, lapolis, lot, ki pou, zot osi, zot pou annan zot rol ladan. Annan zot bout pour fer. E mwan, mon pe swete bann peser ki anrezistre, zot menm, zot kapab fer, zot kapab fer lotorite konnen pour dir, be mon dalon la, i pe kas lalwa li. E sa ki nou pa zanmen realize. Bann whistleblower, parey nou dir, vwala, akoz i annan en keksoz ki nou apel peer pressure. Wi. Se en peser ki kapab met presyon lo son dalon laba pour dir li, mon dalon, be ou pa war ou'n anmenn en pwason ki pa devret pe anmenn sa grander. Menm i pa pou kontan. Me selman kontinyen dir li, kekfwa en zour i ava antre dan son latet. E nou'n perdi sa kredibilite pour nou kapab dir avek nou per. Me nou ki devret, mwan ki mon toultan mazinen, se peser, a en pwen ki devret pe run lapes Sesel. Pa esper lotorite vin avek lalwa pour nou dir, a, la in vini in met lalwa. Be ler nou pe lapes, nou pa realize pour dir i annan serten keksoz ki nou pa devret fer pour nou zenerasyon ki pe vini. Frank, mon pou demann ou en kestyon la. Annefe, i annan en kestyon ki pas dan mon latet. Mersi pour ou ki'n anvoy sa kestyon. I annan en dimoun ki'n demande, Miss, be dir Msye Volcere, ki ler ou lapes lanmson i kas, si i arive kot i kas gozye, e pwason i mor, ki nou fer la avek sa pwason? Nou zete, nou pran, nou anmenn dan lakour? Akoz parey la nou zet lanmson. Nou pa konnen kwa ki pe arive anba nou, kwa ki pou monte. E si i arive dan pe rise pour nou anmenn anler, i monte enn ki pti, e gozye i al kase, i mor. Ki arive prezan? Sa, mon kapab dir ou par leksperyans, akoz mon pas dan sa field peser, mon. Wi. Mon konnen ki mannyer i fonksyonnen lapes. Wi. Vi ki i en lalwa, mon pa ti a swete ki sa dimoun ki'n kros en pwason ki gozye in kase, oubyen ki ler in ariv anler i dir in mor, i pran sa pwason i al anmenn bazar. Mon ti a swete, maksimonm posib, i pa les okenn dimoun trouve. Kekfwa si i annan son sak, i met dan fon son sak, i anmenn dan lakour, i fri. Nou pa pou ankouraze pour dir, be sa gozye in kase, mon bezwen vann. E osi mon konnen pour dir i annan, mon kapab dir, i annan koray ki dir, peser i dir ou, be laba i mord pti bourzwa. E zot al I sorti ater, i al ekspre laba pour li al kros en 25, 30, 40, 50 pti bourzwa. Napa bann ti nursery sa, nou kapab dir, non? Ou konpran? Me nou anvi dekouraz sa, akoz ou konnen, ou fer li, ou fer li, vwala, entansyonnelman. E si lalwa i aplike demen, ki nou pou kapab dir. Egzakteman. Annou koz en pti pe lo sa proze li menm, sa plan co-management parey nou dir, e co-management nou dir i annan bann diferan stakeholders, e aparaman i annan en implementation committee ki pe zer sa proze. Wi. Now, annou koz en pti pe lo sa komite. Konbyen, eski zot zwenn tou le mwan, tou le semenn? Ki mannyer i ale en pti pe sa komite? I depan. Parey pour plan 2022. Wi. Nou pou zwenn an Fevriye. Wi. Apre pou annan en lot an Zen. Mon krwar i pou annan kat a senk. Pour kot sa komite i zwenn, i rediskite. La, nou vin avek bann, parey mwan, ki mon fek antre tar lannen pase. Wi. Mwan ki'n al dan bann distrik, mon'n al fer meeting. Mwan, mon pou vin avek pwennvi sa bann dimoun ki zot in demann mwan. Si ou le, mon ti al en meeting La Digue. Wi. Sa bann dimoun ti pe propoze pour azout en lot pwason ankor, apard sa de. Sa i montre ou ki ler ou al kot sa bann dimoun ki anvi partisipe, ou ganny bokou pwennvi. I annan ki vreman pozitiv. E zot in demande pour met vyey plat ladan. Akoz vyey plat osi en pwason komersyal ki zot pe realize son stok pe diminyen. Pe diminyen. Sa i, pardon, i tou depan lo landrwa ki ou ale. Mon ti al fer en meeting La Retraite. La Retraite, sa bann dimoun ti vreman pa kontan pour dir, pour zot pa atrap pti bourzwa. Akoz? I dir ou, be nou, tou nou bato i bann pti pti bato, bann pti mini mahe, nou pa kapab al pli lwen ki kekfwa Silhouette, oubyen ler van swet, nou pa kapab al pli lwen ki tel distans. Sa bann dimoun ki annan pli gro bato i pli benefisye. Be si nou pou konmans swazir, La Retraite ou kapab anmenn en pti pti bourzwa ou. Be la ou pa ganny drwa anmennen. Lot landrwa ou ganny, nou bezwen fer li lo en nivo nasyonal. E parey mon'n dir, zot pou trouv son rezilta en zour. Nou pe mazin demen la. Wi, be i annan dimoun ki mazin zis sa demen ki apel demen. Be nou, i annan bann lezot bout ki nou dir, be mazin demen, savedir lonterm. Annou mazin lonterm, kot nou, nou kapab benefisye. Oubyen si pa nou, petet en dimoun dan nou fanmir, nou zanfan, me souvan Seselwa. Frank, mon annan en kestyon ki'n antre, sa proze, eski kan i pou ganny enplimante, eski i defini, eski i annan en deadline, ki mannyer zot pe mazin? Parey mon'n dir, sa proze i pou 2022 li. Wi. Avek scope, avek lespwar ki nou pou annan en kontinyasyon an 2023 par rapor avek bann feedback ki nou gannyen avek nou bann dimoun ki nou koz avek. E tou sa bann lenformasyon, obviously, ler ou fer en proze, i annan bann lenformasyon ki ganny anmase, parey nou dir bann data ki ganny anmase. Premyerman, lekel ki pe anmas sa bann data? Dezyenmman, kwa ki ganny arive avek sa bann data e ki lenportans i annan? Tou data collection ki annan pou fer avek lapes, i ganny anmase par SFA. OK. E SFA ki rezon ki ozordi i annan bann laprev syantifik. Bann laprev syantifik, se par sa bann dimoun ki pe fer bann resers. E osi i annan bann laprev toulezour. Si ou pou koz avek en dimoun 5 an, 10 an pase, i ti pas lo en bazar, i ti war plis bourzwa dan 4 er. Ozordi, i war mwens. E sa i montre ou pour dir wi, Ou koz avek peser, menm i pou dir ou pwason pa pou fini, me selman i dir ou, be lontan mon ti al zis lanmenm la deryer, konman apele, deryer Silhouette. Me la ozordi ou bezwen lager al pli lwen. Pour ki rezon ou bezwen al pli lwen? I senpleman montre ou pour dir lakantite ki ti annan, i pa parey. Selman, vwala, sa son lavi, i pou toultan ensiste pour dir, be mwan, mon bezwen fer sa pour mon ganny sa, be selman nou bezwen konpran pour dir i annan en landrwa osi ki nou bezwen aret fer serten keksoz, akoz sansan petet nou pou napa en zour. Annou koz en pti pe lo, ou'n koz lo bann peser ki anrezistre, annou koz en pti pe, petet si i annan dimoun ki pe antre dan sa lendistri lapes, obviously, i anrezistre. Eski i annan en pwen kot zot kapab, petet la, si in mank en meeting ki'n ganny fer dan distrik, me i annan peser ki pe ekout ou ozordi, ou sinon potential fishermen ki pe ekout ou, ki petet zot anvi donn zot pwennvi, share lenformasyon, eski i annan en pwen fokal kot bann peser, menm si pa atraver lasosyasyon, zot kapab call pour donn lenformasyon, ou sinon pour rod en pe plis lenformasyon lo sa proze? Normalman ki nou demann bann landrwa, rezyon oubyen distrik ki annan lasosyasyon. Wi. Pour zot fer zot lasosyasyon vin pli for. E normalman, lasosyasyon i pa zis egziste par non li. En lasosyasyon i egziste par son legalite, ou bezwen annan ou konstitisyon, ou bezwen annan ou tou, konman apele, ou kont. E la ou ganny apele en lasosyasyon ki for. E ler sa lasosyasyon ki egziste, fer krwar i egziste dan Roche Caiman. Wi. E zot fer zot meeting, zot devret pe fer zot meeting antre zot, sa lasosyasyon, pour sa dimoun ki reprezant zot, anmenn zot pwennvi. E sa ki nou demande avek sa bann dimoun. Parey mon'n dir ou boner, be si ou dan tel distrik, ou pa pe pran responsabilite, en lot dimoun ki pou fer desizyon pour ou. E definitivman demen ou pou dir, mwan mon pa ti ganny ekoute, me selman parey ou pe dir, si en dimoun i kapab lev son telefonn, telefonn sa, pour le moman, mon pa kapab dir ou si i bezwen vin kot SFA, me selman ki nou, parey mon'n dir ou, nou demann zot antre zot menm dan sa landrwa la. Me si en dimoun parey la, mon annan de trwa kestyon, mon annan en kestyon ki'n antre, sa dimoun i pa form par en lasosyasyon, me i anvi donn son pwennvi, i en peser, i pa dan lasosyasyon, i pa anvi zwenn en lasosyasyon, me i anvi kontribye anver sa proze. Eski zot pa pe fer en provizyon, eski zot napa en point of contact, eski i kapab call atraver SFA? Konpran mwan, is there a point of focal point kot ou en liaison officer? Wi, si ou le, si ou le, i kapab call mwan le 812868. 812868, Frank in donn son nimero, 812868, parey nou dir, si ou annan okenn lenformasyon ki ou anvi share avek Frank, li liaison officer, 281. 281. 28. 28. 68. 68. 281 28 68, mon byen dir? Wi. Wi. OK. Frank, nou kontinyen konversasyon ozordi bomaten lo kote sa. Dimoun Praslin, La Digue, Frank, nou koz lo bann peser Mahé, eski menm polisi i aplike parey pour Praslin, La Digue? Inisyalman, i aplik pour tou dimoun ki, parey mon dir, pour Sesel antye. Wi. Akoz pa zis peser, konsomater e tou lezot. Mon annan en kestyon, bann zil IDC, eski zot osi zot tonm... Non, non, sa i tonm an deor nou. I tonm an deor nou scope, Plato Mahé. E pa pou zanmen tonm dan en proze, petet? Pour le moman, nou pe konsantre lo Plato Mahé, nou pa konn pli tar si nou pou al pli lwen. Annefe, sa dimoun i dir, i annan kantite bann fishing competitions ki ganny arive an deor, so ki lalwa SFA pe fer pour get en pti pe dan sa bann kalite lapes ki pe ganny fer an deor? Si ou le, tre byento, wi, nou pe mazinen ki laplipar, si pa tou bato pou bezwen annan, i pa pou kot SFA, wi, me pou petet kot SMSA, tou bato pou bezwen annan en lanrezistreman. E osi bann bato anrezistre SFA or whatever, nou annan en VMS, en lekipman ki pou kapab konnen ki distans ki ou'n ale, kote ou'n ale. Wi. E i anrezistre tou sa lenformasyon sa, en? Wi, ler ou pe sorti bomaten, ou pou bezwen met ou VMS on, e nou, nou pou konnen pou dir si ou'n ale, ki distans ou'n arive. Wi. E vwala, e sa pou ganny enplimante tre, tre byento. E sa i bann pti bato osi sa, Frank? Wi, bann pti bato osi pou annan, pou bezwen annan? Pou zot portable. OK. Wi. E i annan keksoz ki koute sa, Frank? Akoz mon konnen, dan lepase, mon'n tann de trwa pti parol ki'n ganny dir, i en pti pe koute, wi, definitivman koute, me parey mon'n dir. De minima, e pou al met sa lekipman. Non, non, ou pou ganny donnen sa dan, parey, mon konnen, ta dimoun i konnen ki sa i vedir portable GPS. Wi. I pou plizoumwen en pti giz en pe parey sa li. OK. So, la nou pe koz pri, petet, Frank, non, mon pa pou konnen. Pa pou konnen, on the top of your head, konbyen apepre. Non, non. OK, i annan sa bann lekipman Sesel available pour bann peser ganny akse avek, ou sinon bezwen enporte? Normalman, nou pou bezwen anmenn enporte, nou pa. OK. E sa pou fer atraver SFA, ouswa bann diferan laboutik ki vann bann zafer fisheries? I pou through SFA. Through SFA sa. SFA. All right, so vwala, pour bann ki ti pe rod en pti pe plis lenformasyon, Frank, mon pe ganny en pe kestyon ki'n antre lo kote bazar. La prezan i annan bann diferan bazar ki pe ganny ouver dan bann diferan distrik. Ankor enn fwa, nou koz lo konsiltasyon. Eski petet zot okouran bann ler ki sa bann peser i antre, ki zot kapab al lo sa bann bazar pour rod lenformasyon ki zot pe rode? Eski zot pe fer sa? Si mon kapab dir, nou pou napa en ler pour dir sa bann dimoun ki pe enplimant lalwa pour vin 8 er, 4 er. Wi. Akoz si nou dir sa ki pe enplimant lalwa i vin 8 er, 4 er, 4 er. Bato ki antre aswar. Vwala. 4 er i pe al se li. Wi. E bann bato i antre, i pa, nenport ki ler, parey nou dir at random. Wi. I kapab 6 er. I parey gard i vey semen. Vwala, e parey mon'n dir, sa GPS. I pou enn bann posibilite ki pou donn sa bann dimoun pour dir, be, sa bato, tel bato, Sylvie sorti lapes, i pe antre. Me si Sylvie pa met on son masin, son pti GPS. Me definitivman, ou pe ganny en kosyon oubyen fine. Akoz ou sipoze pe met sa. Konman ou pou konnen, Sylvie? Nou pou konnen akoz nou sistenm pou dir nou. OK. Frank, mon annan en pti kestyon ki'n antre lo kote monitor aswar, parey nou dir, antre avek bato, ki deza zot pe fer an plas pour bann bato ki pe antre aswar? Ki mannyer ou le dir mwan la? Lo kote pour sa plan, pour sa proze, wi, wi, bann bato ki pe antre aswar, eski zot annan bann zofisye ki pe monitor lo aswar? Wi, parey mon'n dir ou, sa bann bato, nenport ki bato ki annan sa, ki pou annan sa GPS. Wi. A en pwen, i pou ganny track. Si i pe antre aswar, si i pe antre lizour, nenport ki ler ki i pe antre. Akoz parey mon'n dir ou, son GPS i devret, son VMS i devret reste on li. Ziska ler i ariv ater. E menm ler i pe sorti, normalman, bann bato ki annan pour le moman, ler i pe sorti dan por lapes. Wi. I devret pe fer konnen lotorite pour dir i pe sorti. E nou pou konnen letan ou pou antre. Nou annan en kestyon ki'n antre, bann bato etranze ki pe antre dan nou lanmer, ki pe lapes, ki SFA pe fer pour monitor sa bann bato, pour fer sir ki nou bann pwason pa pe ganny vole? Pour sa bout, mon pa kapab antre bokou ladan, me selman mon kapab, oubyen tou dimoun i kapab mazinen ki kantite bato tou dernyerman pe ganny atrape, konpare avek avan. Wi. E sa i montre nou pour dir i annan plis monitoring ki pe ganny arive, e ekspekte pour annan plis ankor. En pti kestyon, ki arive avek bann pwason ki petet annan de ler zot vwar, fer krwar parey la, Sylvie vini avek sa bann pwason, i pa dapre regilasyon, in lapes en bon pe, ki zot fer avek sa bann pwason? Pour le moman, nou ankor pe diskite ki nou pou fer avek sa pwason, si nou pou bezwen gard li as exhibit pour nou kontinyen pourswiv nou. E i annan fasilite pour zot gard li konman exhibit? Pour le moman, nou annan, me nou pa konnen ki kantite pou vini, si nou bezwen extend. Si nou pou bezwen met li, oubyen fer cold store, par egzanp, si tou dimoun i anvi anmenn bann pwason pour zot. Eski sa i pa bann keksoz ki zot devret premyerman, ler zot pe fer sa bann plan koumsa, annou konpare bann side effects of the plan, eski zot pa'n asize pour mazin sa bann tel opsyon ki pou vini? I paret mwan, la prezan ki zot pe konmans think it through, nou bezwen fer cold store, si i arive. Non, non, mon pa pe dir nou bezwen fer cold store. Mon dir si fodre nou fer. Wi. Mon krwar i ganny fer akoz si ou pe kontinyen anmenn sa bann, e sa bann dimoun ki pou anmenn sa bann pwason ki nou pe dir exhibit. En zour i pou arete anmennen li. E lezot dimoun pou arete anmennen akoz ler i pou tann son dalon in ganny fine. I pou arete li. E deza, mon pa krwar aprezan nou pou bezwen, vreman nou pou bezwen cold store. Parey ou'n dir, i annan bann landrwa kot i annan bann peser ki parey ou'n dir, bann ki met en pti pe lord avek zot bann lezot peers, ki fer sir ki, malgre ki petet zot pa en lasosyasyon, me zot la toulezour, zot antre lo menm lo menm resif ansanm, nou anmenn pwason ater, i annan toultan enn ki petet i dan foreman, parey nou dir, i pe get en pti pe, i pe reprimande. Eski petet zot, malgre ki petet sa bann dimoun pa dan lasosyasyon, eski zot pe servi sa bann dimoun konman bann focal point pour fer bann konversasyon? Non, non, petet i pa vreman le ka, sa ki ou pe dir mwan. Me selman nou ti a swete. OK. Nou ti a swete pour dir, antre nou, nou kapab fer keksoz san ki lalwa i bezwen antre ladan. E dan lepase, toultan nou tann dir, en lalwa in vini. En lalwa in vini. I premye fwa dan Sesel kot i annan sa plan ki ganny diskite ansanm avek peser avan i ganny enplimante. E pour mwan, sa i en win, sa. OK. I en viktwar. E mon krwar i annan bokou plis keksoz ki sa bann dimoun ki pe fer lapes, i kapab fer san ki lotorite i bezwen antre ladan. Frank, mon annan en pti kestyon ki'n antre, nou koz lo lasosyasyon pour bann peser, me si i arive kot i annan distrik, ouswa bann group peser ki petet pe ganny difikilte pour zot konmans lasosyasyon, an vi ki zot rezon akademik, zot pa dan sa pozisyon pour zot kapab fer sa prosedir, ki arive avek zot, sa bann peser? Touzour kapab vin ver nou, parey mon'n dir, kot kapab call mwan, e mon annan en lot dimoun ki nou'n diskit ansanm, ki nou pare pour ed sa bann dimoun pour zot annan en konmansman. OK. Nou pare pour fer sa. E zot annan tou bann striktir legal ki pour, sa bann papye, bann template. Well, nou ava fer zot konnen kwa egzakteman ki zot annan pour zot al fer. E parey mon'n dir, kot zot pou konmanse, ki zot annan pour zot fer, ziska ler zot ariv sa nivo ki demande. Akoz, parey mon'n dir boner, si ou lasosyasyon zis par non, napa landrwa kot ou pou kapab ale. Napa, ou lavwa zanmen pou ganny tande. Mon ti a swete ki si i annan 5, 6, 10 lasosyasyon peser Sesel, mon dir Sesel. An se moman ou pa konnen konbyen i annan, Frank? Non. Pour le moman nou pe, koman i apele, nou pe an kontak avek apepre 11. OK. E mon ti a kontan sa 11, zour zot in fini debout lo zot lipye, zot toultan annan en kominikasyon ant kanmarad, nou pa konnen si fer en meeting tou le 3 mwan, sa bann, zot fer zot meeting dan zot distrik. Wi. Pour tou sa bann reprezantan, i vini, i zwenn a en pwen, e zot partaze ki dan mon distrik, dan mon rezyon, ki mannyer nou pe fonksyonnen, e ki mannyer nou ti a kontan lapes Sesel an zeneral i ganny zere. Dan plas ki SFA toulezour i vin avek en lalwa, i vin dir nou, pa fer sa, pa fer sa, pa fer sa, pa fer sa. Nou ki vin devan avek sa bann propozisyon. Ler nou tou nou'n kapab atrap lanmen avek kanmarad. Mon annan en pti kestyon ki'n antre. Nou'n koz lo lapes avek lanmson, avek lani. Annou koz en pti pe ki bann prosedir pour bann ki lapes avek lasenn. Mon pa tro konpran. Ki mannyer sa prosedir? Diferans ant lasenn avek lanmson, avek lani, eskize. Eski i annan diferans? Wi, definitivman i annan diferans, me selman lefe i reste. Eski lalwa i aplik menm parey pour zot? Vwala, lefe i reste, si nou pe kas lalwa, nou prone to, pour nou ganny, pour nou ganny fine. Definitivman. Si in dir ou, Sylvie, pa anmenn par anba 32, ou anmenn par anba 32, in pri dan lasenn. Definitivman. Pour mwan, i pa enportan ki mannyer nou atrap li, akoz, wi, nou dir trap and line. Si bann bycatch. Ki ou pe dir mwan par bycatch? Mon'n senn mon lasenn pour en kalite pwason, me dan sa lasenn, dezole, i annan bann ki vin ansanm avek sa lasenn ki mon pa kapab konnen ki kalite pwason ki pou monte dan mon lasenn. Wi, i normal pour nou pa konnen. Me selman parey mon'n dir, si nou, nou konnen nou'n atrap en pwason ki pa devret pe anmenn ater pour vann, ki nou fer avek? Manz lo bato menm? Petet nou, parey ou dir, nou manz lo bato, me osi nou pa al bann landrwa ki nou konnen kekfwa nou kapab zwenn sa bann pwason, nou sey nou mye. E mon pou dir ou fransman, wi, par leksperyans konman en dimoun ki'n lapes, ki'n viv lo lapes, laplipar sa bann peser i konnen zot. Laplipar i konnen ki zot pe al fer. Me selman, i reste ki, konnen, mon pou vin tante ater, mon pou vin. Eski zot konnen, mon konnen zot annan bann lekipman ki desifre landrwa kot bann peser, me selman eski zot garanti ki zot konn tou sa bann resif, landrwa kot bann fon blan, pa tro konn bann terminolozi ki zot servi, me selman tou sa bann pti landrwa kot zot konnen bann peser i ale, eski zot fer bann spot checks lo lanmer, pareyman ki zot pou fer ater? Non, non, i pou ganny fer lo lanmer osi ki later. Wi. Wi. Sa vedir parey ou dir, i annan bann peser ki konnen la i en landrwa kot i annan pti bourzwa, i pa anba 32, me selman still zot al laba. Wi, me lefe i reste ki si li in al laba, e bann zofisye. Wi. Bann zofisye i arive, i zwenn li. Vwala, i ekspekte i pou ganny son kosyon ki, or fine, or whatever, ki pou ganny arive avek li. Frank, nou'n ariv a lafen nou interview. Mon ti a kontan demann ou, eski i annan okenn lenformasyon, dernyen mo ki ou anvi pas avek bann dimoun ki pe ekout nou, peser, zabitan bann diferan distrik, e konsonmater an zeneral? Wi, mesaz ki mon pou pase, se nou reste avek sa bann regilasyon ki'n ganny mete. Wi, nou konnen i annan toultan, i annan dimoun ki pou tante pou kas lalwa. Toultan. En kantite lalwa ki egziste, pa zis Sesel, lemonn antye. Dimoun i tante. Me selman i pou annan sa zour ki petet ou pou malsanse. Ou pou malsanse, ou ki pou ganny atrape, ou ki pou vin sa viktim. So, e apre pour soutenabilite nou lapes, mon ti a swete ki nou swiv sa bann lareg. E pour bann peser, parey mon'n dir zot dan bann meeting ki mon'n fer, sa ki nou pe tire avek sa bann lezot rekreasyonnel, sport ek lot, i devret pe retourn kot zot en zour. Mon krwar nou devret en pti pe pasyante. I ti pran nou en kantite lannen pour nou fer nou stok desann. E mazinen pou repran nou ankor en kantite lannen pour sey remet sa stok lo en nivo kot tou dimoun ki depan lo lapes, tou dimoun ki kontan manz pwason pou kontinyen zwir. Nou'n war dan lepase kot, mon, permet mwan, dernyen kestyon, Frank, nou'n war dan lepase kot i annan bann lapes rekreasyonnel ki'n ganny organize, bann konpetisyon lapes ki'n ganny organize, pwason in ganny vann e larzan in ganny donnen a sarite. Ki pou arive dan bann ka koumsa, dan bann konpetisyon? Bon, mon pe mazinen i pa pou sa kalite pwason ki nou pe koz lo la, akoz zot still kapab al fer konpetisyon lapes pour lezot kalite pwason. Karang pa anba nou restriksyon anba lalwa li. Bann lezot pwason, zis nou pou bezwen restrikte sa kalite pwason ki nou pe koz lo la. E lalwa pa aplike pour zot? Pardon? Lalwa pa aplike pour zot? Definitivman. Parey nou'n dir, bann pwason lekay, bann pwason demersal an Angle, sa bout la zot pa pou kapab fer. Me zot still kapab al lapes lezot pwason, ton ou lezot. Sa zot a kapab vann, zot a donn zot lasarite, parey zot ti abitye. Petet en pti pe pli mwens, akoz petet zot valer i pa menm oter avek en bourzwa, me selman nou pou bezwen compromise avek sa. Petet sa i ava ede fer monte en pti pe bann lezot pri bann pwason, valer bann pwason, sa pou fer desann sa? Ki pou arive la avek pri pwason lo marse? Well, mon pa pou kapab dir ou, me selman. Eski pri pou desann, pou monte? Dan sa proze, pa'n fer en pti analiz pour gete konsekans sa proze? Me selman, bourzwa in toultan reste en pwason ki son valer i bokou. So, mon pa pe krwar, akoz ou pa pe kapab vann en pti bourzwa, ki ou bezwen vann en karang pli ser. Nou pa pe, zis pour fer sir ki tou dimoun i ganny konpran. Nou pe koz bourzwa, i annan mezir, pa anba 32 santimet, zot pa annan drwa atrape. Wi. Apre, ou donn mwan en lot ankor la. Zob. Zob. Zob gri spesifikman. Zob gri spesifikman osi, pa anba 32 santimet, ou pa pou kapab atrape. E parey mon'n dir ankor, bann lezot lalwa, bann lezot lalwa ki aplik pour bann dimoun ki pa anrezistre, senk bourzwa par dimoun par zour, wi, senk zob par dimoun par zour. Frank, mon ganny dimoun i dir mwan sa bourzwa pou devire dan pwalon. Avek Toultan nou, ler nou get en zoli pwason, nou dir nou pe al kwi. Wi, i devire dan pwalon. I devire dan pwalon. Wi. On this note, Frank, mersi pour vini bomaten. Ti en plezir. E medam e mesye, pour ou ki'n avek nou pour nou swiv topik konversasyon, fodre espere ou'n aprann en pti keksoz apre tou, parey nou dir, nou granmoun in dir, nou konn kot nou sorti, nou pa konn kot nou pe ale. E sa proze, son bi, se pour eventually fer ou konnen kote ou pe ale dan lefitir, ki si la nou konmans prezerve, nou konmans servi li, soutenir, parey dir, soutenabilite, parey nou dir, responsabilite, i pas tou le de kote, peser konman konsonmater. Si i annan 10 pwason dan lanmer, nou pa pou lapes tou le 10 ozordi, kit de, les grandi, ki demen, apre demen, e menm parey Frank in dir, pa demen pour demen, me dan lefitir, nou pe koz 10 an, 15 an, 20 an, 30 an, 50 an, wi, nou pou ankor an egzistans, ki nou bann zanfan e aryer pti zanfan ava osi kapab en zour zwir nou bann bon bourzwa e nou bann zob gri.